Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Onde latibo pulo pajabala ko. Apa kabar, Mak? Kabar elok. Dari mana udah tadi? Pulang mencari karajo, Mak. Tu ba, le dape. Lun le, Mak. Onde lah kapa tambah pulo utang udah koli. Tenang lah, Mak. Beko kalau lah dapat karajo, din bayi ke sedolah utang kok. Abuek lah kopi setengah lu, Mak. Tang cek lu pa tang cek lu denai nggak babi alun punyo gaji masukkan sajo kamu doso ma tang cek lu pa tang cek lu kopi satangah rokok sabatang etong sajo ma jonan kapatang deh ma utang ada jenuh ma dan sadang sayuan lagi nih ke ma itu kejamban lah iya sih keluar le ma apa cago le ma bukan denai sajonan bau utang negara banyak punya utang utang piutang itu biasa kok ndak dibayar tangguanglah dosa tang cek lu utang lah mak tang cek lu lagi lu utang pak kopi satangah rokok sabatang etong sajo mak jonan kapatang Onde hutang kapa hutang sajo karajo dako lima kata lo di den modeko. Tenang lah mak, negara sini bau utang. Aku ndak carian lawak karajo aja. Leh aduh, menggosok gigi buayo, mamung papan kereta api, manimbo ayi lawi, leh namu. Mantap lo karajo tuh mak. Apa syaratnya tuh? Syaratnya urus kartu kunyang, leh jale. Kartu kunyang, awak lah punyo. Onde, lagi lo udah koru punyo. Bukan denai sajonan bau utang. Negara banyak punya utang. Utang piutang itu biasa. Kok ndak dibayar tangguanglah dosa. Tang cek lu utang lah mak tang cek lu lagi lu utang pak kopi satangah rokok sabatang etong sajo mak jonan kapatang ma tang cek